Unang lupa hamu mansubscribe, mangalike, mambaen komen, dohot manshare channel on. Asa lam tu majuna turiturian ni halak Batak. Mauliate ma di hamu. Horas, horas, horas. Sada turiturian na marjudul Porsukna i Ditaon Ho Inang, ponggol paduahon. Holan siabulan do si Nande Menak rap dohot boru Sinaga partigala siak i. Ala nunga mardongandongan dohot baoa japangjapang ni pajak i. Sai diotapi boru Sinaga i do nian unang marsaripe roharoha sambing si Nande tu si Jonggi japangjapang i. Ala tangkas do diboto ise si Jonggi. Alai nunga maringkon manuntun lomo si Nande. Tarboan langkana tu baoa na so tangkas tinandana dope. Molo baen dia ho ndada na so pasingot ho. Tuntun ma lomom. Unang solsoli ahu molo masa pe na so ture tu ho. Sai denggan ma haduan ngolum. Unang songon na uju i dihaishon amantam si Manosor ho. Ninna boru Sinaga pasingot si Nande. Saut do manuntun lomo si Nande. Maringkon mangihuthon japangjapang i marsaripe. Marsajabu na so tingkos. So manang aha mangihot. Lobi sian hisap ni daging dohot pangkirimon na so tontu. Tutu muba dengganna uli ni hata dohot janji ginorga ni si Jonggi. Burju ganup ari on mangondihon si Nande di pajak i. I ma mambaen tubu roha ni si Nande marhamulian muse. Dung didok si Jonggi naeng parhaseangonna ibana laho ripena. Hirim ma muse si Nande, boi denggan ngoluna ala adong baoa mamarar ibana. Tung pe so sian adat jala so adong umboto parsaut nasida, manghirim do si Nande di sada tingki haduan, boi patupa adat molo dung tubu haduan gellengna, unang songon na uju i parsaripeonna dohot si Manosor. Arop muse do si Nande, gabe dongan na saur matua si Jonggi haduan. Tung rodop do tahe parbue ni siubeon ni si Nande. Sataon dope ibana rap dohot si Jonggi, nunga tubu anakna baoa. Maruba ma ngoluna muse. Tung pe mangongkos jabu dope nasida di sabola marindal adunang. Parbalanjoonna dohot haporluanna di jabu, ndada hurangan be si Nande. Gariada nunga boi ibana manuhor pahean, saguru lomo ni rohana, tung pe na uraura i. Holan on tutu, olo do si Jonggi laos so mulak tu jabu marpigapiga borngin. Molo disungkun si Nande i tu amantana i sai adong do sidalianna. Boha ma japangjapang ni pajak. Molo dung lambok hata ni si Jonggi, mombun ma muse busisana. Mago lomos ni rohana. Alai na mambaen sai sungkunsungkun rohana, tung so hea do si Nande dipatandahon si Jonggi tu natuatuana, manang sisolhotna ganda holan hombar jabu dongan nasida rap pangongkos jabu disi. Dohot pigapiga dongan ni si Jonggi na sai olo ro tu jabu. Tumagon ma songon on marimbangkon si Manosor dohot natorasna. Ndang songon hatoban be ahu arian borngin. Lalap muse dileai. Gariada olo lawan tangan dohot manjanggola. Ninna si Nande di rohana pasurut lomosna dompak si Jonggi. Ianggo rohana nian Aut sura ma dipatandahon si Jonggi ibana tu natorasna, asa tingkos parrumatanggaonna i. Alai tung so hea do barani ibana mangkatahon i tu si Jonggi ala biarna. Holan holso nama i songon tangiangna tu Debata. Tung pe naung gabe tunggane boru ni si Jonggi ibana, alai ianggo siholna tu tubuna si Monang dohot si Parsaoran, tung so hea do lingkang. Molo diingot ibana anakna na dua i, olo ma sai tumatangis ibana di sihabunian, hinorhon ni siholna naeng pajumpang dohot tubuna i. Alai sambalik molo diingot ibana si Manosor dohot natorasna na mambaen ibana marsingkor, tompu ma tubu biarna. So tung songon i haduan si Jonggi. Hatop dipadao ibana sura-surana i sian rohana. Unang lam tamba ganggu rohana na marrumatangga i muse. Gok sataon dung tubu anakna si Alasan, nunga mardenggan pamatang muse si Nandi. Nian ndang hirim dope rohana ingkon hatop martinodohon anakna i. Alai ndang dia be tarbaenna dung 3 bulan ndang ro be pantangan ni abitanna. Ianggo si Jonggi mansai las do rohana umbege naung mardenggan pamatang muse tunggane boruna i. Dipatudu ibana do i marhite tinuhorna tintin mas laho pangkeon ni si Nande. Las roha ni si Nande, ala dungkon ni i nunga jumotjot di jabu molo borngin si Jonggi. Lam holong do tutu si Jonggi mandongani si Nande di parsorat ni dagingna i. Anggiat ma hot parsaripeonnami tu joloan on, jala lam holong roha ni si Jonggi on tu ahu Tuhan, ninna si Nande di tangiangna. Jumpang ma tingkina, dapot ma di bulanna, marharoan bolon ma muse ibana manubuhon anak. Hape ndang leleng pangalahon ni si Jonggi i. Holan 4 bulan dope umur ni boruna si Pita, tinodohon ni si Halasan, nunga sipata marsaminggu so mulak si Jonggi tu jabu. Jala molo mulak pe ingkon sai jolo mabuk do sian duru. Soarana pe nunga sai manonggahi, holan hurang hatop diparade pinangidona. Gariada na humansit, nunga sipata olo lawan tangan si Jonggi, holan ala bonsir soada. Agia muse, nunga gabe dipusipusi si Jonggi ibana. Mas tinuhorna, hepeng na pinapungu ni si Nande, sude dipaluhut si Jonggi. Ndang tarjua si Nande so mangalean. Biar rohana, so tung songon pambahenan ni si Manosor dohot natorasna i muse ro sian si Jonggi. Ndang barani be mungkap si Nande so mangoloi hata ni si Jonggi. Nunga bagianmu i ingkon marsiak. I do turpukmu. Hata i ma sai soluk tu pingkiranna, molo tubu rohana naeng mangalo si Jonggi. Lam marsingkor si Nande dohot anakkonna na dua i. Tarlumobi boruna si Pita na imbaru sorang i, nunga lam marniang, ala so hea be boi tartuhorna susu. Molo marbagahon sian hua ni tarusna, ndang sadia be dung lam sompit parbalanjoon dilehon si Jonggi na parpudi on tu si Nande. Gariada Nunga sipata manggade sabitna sada-sada sinande tu parlangsam, molo sipata so tuk be hepengna manuhor laho dahanon. Hape nunga olo mardua minggu asa ro si Jonggi mangalehon balanjo nasida. Molo tuk ro pe ibana, ndang hea be marborngin, lobi holan sian na mangida ianakhonna na dua i. Lalap ma sai tungki jala tumatangis sinande, manolsoli siak ni bagina, manolsoli dirina na sai dipasingkor-singkor ise pe tunggane dolina. Di sada tingki mulak ma si Jonggi tu jabu. Manigor modom so mangkuling sangkababa tu sinande. Sinande pe so mandok manang dia tu amantana i. Tubu biarna so tung muruk amantana i ala naung jotjot i lawan tangan tu ibana. Hape tompu gogo soara ni jolma manggordahi pintu jabu nasida i. Marsurak gogo sian duru huhut manjou si Jonggi. Sian soara i tarboto tangkas torop do jolma na ro na di duru i. Dison do hape dibunihon ho borua na so haseon. Hatop, mulak ho saonari. Ingkon hutembak ma bulus ulumi asa mate ho, ninna sada ama na ginjang na bolon, sai hira tantara idaon leakna. Pintor rongom nasida bongot tu jabu i. Angka hitir sinande ala biarna. Dihaol ibana anakna na dua i mansai gomos. Tompu adong piga-piga ina manggulut sinande. Na sada manaek tanganna parhambirang, na sada manaek tanganna parsiamun. Na deba manoro anakna na dua i sian abinganna. Na deba manjanggola dohot manarat ibana. Ho do hape sigugai rumah tanggangki. Babi, hurang ajar do ho. Buri apus ma borua songon ho, ninna sada ina-ina. Boan ma anakna i. Boha pe pahompunta do i. Ianggo borua on dabuhon ma on tu binanga bolon i, asa mabaor tu lautan, ninna sada ama naung matua tu ina-ina naung matua. Maoto sinande. Tarhatotong dung malua sian abinganna anakna na dua i. Naeng jongjong ibana mangadu anakna i ala sai tumatangis. Songgot adong sada ina manunjangkon toho tu pusu-pusuna. Mirdok sinande laos tarngok peak. Ndang diboto ibana be aha na masa dungkon ni. Dung tarlungo sinande, mansai hansit dihilala andorana. Diida ibana humaliang jabu i. Holan angka ina-ina hombar jabu donganna pangongkos jabu i ma na manghaliangi ibana. Alai sai hohom do sude so mandok dia. Dia, di dia anakki, unang boan hamu, ninna sinande marsurak gogo. Dung peak nangkining ibana na hona tunjang i. Alai ndang sadia leleng ibana na tarsodar i. Peak ma muse ibana. Maos do nian sai didampoli angka donganna i sinande. Alai ala hansitna diae, ala gale ni dagingna dohot hansit ni rohana, laos medet ma simalolongna tarpodom. Ndang tubu be panghirimonna, ganda holan tahi naeng mate rohana bulus. Asa mago sude hahansitonna i, asa salpu sude siak ni bagina i. Tutu, nunga tumagon mate dihilala ibana. Opat ari manipat, sai manghohop si Nande di jabuna sasahalaksa. Tangis, dung i tarpodom. Marangan-angan, dung i songgot muse marsurak. Tumatangis manganggukhon siak ni bagina i, huhut manjou goar ni si Halasan dohot si Pita, anakkonna na sinarbutna i sian abinganna. Opat ari manipat, laos so sampisik indahan tu pamanganna. Holan tes sambing ma sai dipaksa hombar jabuna i, anggiat unang mahiak tolonanna i. Ndang hata sangkababa tardok si Nande lobi sian iluna. Sipata holan martungkol isang ma ibana. Jala tompu marsurak manjouhon goar ni anakna i, si Halasan dohot si Pita. Halasan, Pita, o monang, parsaoran, di dia do hamu nuaeng anakku? Boasa tadingkononmu ahu? Ninna si Nande marsurak mansai gogo. Dungkon i ndang diingot ibana be aha na masa. Ndang diingot ibana be jolma na ro manoro anakna i. Ndang diingot be na manjuang andorana i. Nunga lupa ibana na hona janggola obukna. Ndang diingot ibana be na ro tunggane boru ni si Jonggi na parjolo, dohot sude sisolhotna, manait si Jonggi dohot anakna na dua i. Ndang dihilala ibana be sidangolonna i. Ndang tangis be ibana. Ndang marsurak be ibana. Lobi holan na mengkel sasadasa. Dung i martutungkian. Dung i muse pintor mengkel mulak. Sipata songon na diida ibana si Monang, diberek si Parsaoran, si Halasan, si Pita, anak tinubuhonna i marmeam-meam rap dohot ibana. Mengkel si Nande sangombas, dung i tangis muse, huhut martutungkian. Mengkel martata, i ma ulaula ni si Nande. 2 minggu lelengna songon i si Nande, so martontu parmanganna. Ndang dipatontu ibana nang dirina be. Ndang adong hea maningkir ibana lobi sian hombar jabu i. Nunga lam mago be rohana. Ujungna mardos ni tahi ma sude hombar jabuna i manopot lurah, mangurus surat miskin dohot na marpardomuan tusi. Dung i ditaruhon nasida ma si Nande tu rumah sakit jiwa. Disi ma ibana tading paganjang engkelna, pasombu angan-anganna, papuas roha dohot pingkiranna naung mago i. Nunga rintik be si Nande. Sataon bolon si Nande diubati di rumah sakit jiwa. So adong ise hea mandulo. Ndang inongna, ndang amongna manang sisolhot. Ndang simanosor manang si Monang dohot si Parsaoran. Ndang si Jonggi dohot si Halasan manang si Pita. Songon jolma sangkibung ibana. Mapultak sian bulu, songon na madabu sian langit. I ma mambaen dung malum sahitna i, gabe disi ma ibana mangurupi, mangalompa di dapur umum di rumah sakit jiwa i, nanggo holan malua allangonna. Ai so adong diboto sitopotonna manang ulahononna palua ngoluna. Sabab do rohana tung pe songon i ngoluna holan malua mangan di rumah sakit jiwa i. Naeng rohana haruar sian rumah sakit i, laho tu dia ibana laho? Ai so adong tinandana manang sitopotonna. Jadi tung mansai songgot do rohana dung lobi sataon si Nande mangurupi di rumah sakit i. Ro ma kapala rumah sakit jiwa i manjou ibana. Ala adong ninna na marasi roha laho mamboan ibana tu hutana. Donganku sian SD ro di SMA do hampung on. Laho boanonna ho tu hutanami. Unang be jua. Idaonmu do songon dia torop ni jolma nuaeng on naung malum sahitna, lalap somorot sian rumah sakit on, gabe mulak marsahit ma muse, ala so mararga dirina dietong. Gabe manusai ma tu rumah sakit on. Pos roham. Ndang tagamon susa ho bahenon ni hampung marulak on. Alana donganku do on sian mulai dakdanak hami padua. Ninna kapala rumah sakit i patorangkon tu si Nande. Ndang olo be ahu muli agia, Digan, ninna si Nande mardongan biar. Leleng sai dielek, dipatorang kapala rumah sakit i dohot hampung marulak, bulus ni rohana mamboan si Nande tu hutana. Unang lalap sai songon i ibana so marhasangkotan. Pola marpadan tahe hampung marulak, na so jadi baenonna hansit roha ni si Nande molo olo ibana tading di hutana. Di jolo ni Debata ma hudok tu ho, Nande. Na marpadan do ahu tu diringku dohot tu Debata, ala hea posa parsahitonku. Hudok di padanki tu Debata, molo malum ahu ingkon urupanku jolma na hansit na patut siurupan. Dung malum ahu, hape ditalipon dokter on ma ahu. Hupaboa padanki tu ibana. Laos dijou ma ahu asa ro tuson, ala adong ninna jolma laho siurupan. Jadi, ala ni janjingki do dohot sian haporseaonku tu Debata, asa olo ahu mangondihon ho. Unang ganggu roham. Debata ma donganku mardabudabu, molo so suman aeonmu di hutanami. Alai tutu, asal ma burju jala benget ho. Ninna hampung marulak marpadan dohot si Nande. I ma mambaen gabe olo si Nande boanon ni hampung marulak tu huta nasida. Ndang laho pamulionna be ho, ala asi do rohana tu ho jala marningot pardonganonnami sian dakdanak dohot padanna tingki marsahit ibana. Tangkas do hupatorang sude pardalan ni ngolum dohot aha ni habiaranmu na so olo be ho muli agia andigan. Ninna kapala rumah sakit i papos roha ni si Nande. Alani ma gabe diihuthon ma ibana tu inganan ni hampung marulak nuaeng, laos disi ma ibana tading sahat tu ujung ni ngoluna.